Hi, smart people! Insight ba edisaun ohin loron nian, ita sei ko'alia kona-ba área Business Administration. Hanesan ita hotu hatene katak, ho ita-nia market free ou ka merkadu livre, ita-nia emprezáriu timoroan sira aproveita ho sira-nia matenek, sira-nia kriatividade, hodi kria bisnis ne'ebé ke bele fó kampu de traballu ba timoroan sira, ho nune'e bele redús dezempregu. Portantu, ha'u hakarak konvida tebes smart people sira iha rai-laran no mós iha rai-liur, mai ita estuda hamutuk bisnis husi peritu mana Francisca San. Ho nune'e ita bele sai bisnis ida ne'ebé maka di'ak. Hamutuk ho ha'u, Metri Martins, iha programa Insight, Sharing is Fun. Oke, smart people sira, antes tama ba iha dada lia, ita akompaña uluk lai mana Francisca San nia perfil badak tuirmai ne'e. Smart people, ho naran kompletu Francisca Freitas San. Prefere liu ho naran bolu Novi San. Moris no boot iha munisípiu Lospalos, no mana Francisca Freitas San nu'udar peritu ka konsultora iha área Business Administration. Iha edukasaun, remata estudu nivel sekundária iha tinan 2012 iha Eskola São José Balide, Dili. No kontinua estuda nivel lisensiatura iha Korea University iha área Business Administration iha tinan 2015 to'o 2019. Iha karreira, sai CEO no owner bisnis kulinária ho naran famozu Uma Lafatik iha tinan 2020 até agora. Iha tinan 2023 até agora, asume mós knaar hanesan dosente hanorin matéria kona-ba Organizational Behavior no Introduction Business Management iha Universidade Katólika Timorense, UCT. No atuál ne'e servisu ho knaar hanesan vise-prezidente iha área turizmu no hotelaria iha Câmara de Comércio e Indústria de Timor-Leste, CCETL. Di'ak, smart people sira, marka ona prezensa iha VIP GMN, mana Francisca San Somai, ita kumprimenta mana. Loron di'ak, mana, di'ak ka lae? Loron di'ak, di'ak, di'ak ka lae? Oh, sempre di'ak. Welcome mai iha programa Insight. Obrigada barak. Ba dahuluk, ami kuriozu tebes kona-ba edukasaun Business Administration. Tanba ne'e, mana bele esplika mai ami razaun saida maka mana hakarak hili mana estudu iha área Business Administration? Di'ak, uluk liu, ha'u loloos ne'e, iha prinsípiu ha'u foti accounting, la'ós Business Administration. Komu ha'u eskola iha Koreia, entaun iha ha'u-nia universidade ne'e, sira dehan business, kontabilidade ne'e, ba sira ne'ebé mak foti S2. Ne'ebé mak eskola, estudu espesífiku ona, maibé komu ha'u ladún hatene, tanba ita iha Timor kan, kontabilidade ne'e, S1 mós bele foti. Entaun iha ne'ebá sira dehan prontu, ami hatama fila fali ó ba iha Business Administration, tanba iha ne'ebá iha mós estudu kontabilidade iha ne'ebá. Entaun ho ida-ne'e mak ha'u ba tiha administration, Business Administration. Mas ha'u kontente tanba nia iha relasaun hotu ba mehi ne'ebé mak ha'u hakarak atinje iha futuru, ne'ebé mak sai businesswoman, hanesan ohin loron. Entaun ita bele dehan katak, ida-ne'e mós hola parte ba mana paixaun ne'ebé ke mana nota ke desde ki'ik, maibé foin mak deskobre depois de eskola tiha iha Business Administration. Sin. Oke. Karik mana mós bele fahe mai ami kritéria atu estuda iha Business Administration mós saida no nia objetivu fundamentál? Oke, Business Administration ne'e mak dehan study a little bit of everything. So, iha Business Administration ne'e, iha accounting, iha finance, iha marketing, iha jestaun ba buat sira seluk tan. Entaun, se karik ema di'ak tebes ba entrepreneurs ka businessman, businesswoman, ne'ebé mak hakarak hahú tanba nia fó koñesimentu iha área oin-oin. Karik ita atu estuda ne'e ita presiza kritéria, ita tenke ser ema ne'ebé maka sira hatene kona-ba bisnis ba eskola ka ou livre ba ema hotu-hotu? Hanesan tanba ida-ne'e lisensiatura ba S1, entaun baibain ida hotu tiha ne'ebá, ita bele haree fali husi ita objetivu moris ne'e saida. Se kuandu ha'u hakarak sai businesswoman, entaun ida-ne'e ne'e hanesan faze di'ak ida para atu komesa, antes atu ba real business, atu tun ba market ida loloos ne'e. Ita mós bele fahe mós ami kona-ba edukasaun husi business administrasaun ne'e benefísiu ba saida de'it? Ha'u sente hanesan ohin ha'u mensiona ona nia, tanba nia ne'e kan study a little bit of everything, só be nia estudu ne'e, nia área de estudu ne'e luan, ita la espesífiku iha buat ida. Maibé nia di'ak ne'e mak hanesan ohin antes kapás loos ba entrepreneurs tanba nia fó ona koñesimentu iha área uitoan-uitoan, maske la espesífika ita atu komprende hotu kedas kle'an liu kona-ba, por ezemplu, marketing ka finance ka, atu ba fali kontabilidade ka, maibé nia setidaknya fó koñesimentu uitoan. Ne'ebé baibain tanba atu sai entrepreneurs ka atu sai businesswoman ida, di'ak liu ba ita kuandu ita iha ona koñesimentu ba área sira-ne'e hotu. Oke, entaun atu sai entrepreneurship ne'e ita tenke ser iha baze, hatene kona-ba business administration, hatene jestaun sira-ne'e. Jadi nia bele sai baze ba entrepreneur. Oke, smart people sira, nafatin de'it iha kanál GMN, ha'u foin publisidade, tuirmai ne'e. Iha segmentu daruak nian ita haree ba situasaun Timor laran, kona-ba katak ita ne'e iha merkadu free. Entaun hanesan mana ne'ebé akaba ona estudu iha business administration, ho mana nia kapasidade potensiál iha área ne'e rasik mana implementa liuhusi kria bisnis. I tanba saida mana hakarak kria bisnis iha kulinária nian? Ha'u sente husi primeiru kedas ha'u sempre dehan, mai husi tanba ha'u oan primeiru, entaun ha'u-nia devér mak haree hotu alin sira. Entaun mai husi devér, hanesan oan feto boot ne'ebé mak te'in ba nia família sira. I depois husi ida-ne'e halo ha'u gosta tiha hotu ho te'in desde ki'ikoan kedas. Entaun husi ida-ne'ebá mak ha'u dezenvolve ha'u-nia passion ne'e. Entaun komu ha'u ema ne'ebé mak ha'u gosta negósiu, entaun ha'u combine rua ne'e. Jadi ha'u-nia passion, ha'u-nia hobby ba te'in no ha'u-nia estudu kona-ba business. Entaun ha'u tau rua ne'e hotu mak ohin loron sai uma lafatek. Oh, oke, kapás loos. Entaun ita bele dehan katak mana nia passion halo sai ba mana nia career rasik. Ya. Bele mós esplika mai ami konseitu husi uma lafatek? Oke, di'ak, hanesan nia naran, uma lafatek, entaun baibain uluk ha'u, bainhira ha'u eskola iha Korea, entaun ami ita sempre bá restaurante ne'ebé naran steak house, hanesan chicken house. Entaun ha'u mai ho ideia ida katak se kuandu ha'u uza hotu lafatek em termos de dekorasaun, i depois ema han, buat hotu-hotu serba lafatek, entaun tan ne'e mak ha'u tau nia naran uma lafatek, tanba sai uma ba lafatek sira. Entaun uma ba lafatek, ya, kapás loos, ita promove identidade, sin, ita Timor nian. Bele mós fahe mós mai ami, ita hanesan business woman ida, no mós emprezáriu timoroan ida. Sá lideransa ne'ebé ita pratika? Ha'u sente ema ba ha'u tanba iha organizasaun ida, buat ne'ebé mais importante mak hadi'a ita-nia uma laran. Entaun hadi'a ita-nia uma laran ne'e mak saida, sistema ne'ebé mak ita tau iha ita-nia organizasaun ka negósiu ruma. Entaun bainhira ita-nia uma laran moos, di'ak, sai ba liur ne'e ema haree furak. Se kuandu ita haka'as an liu haree iha liur maibé laran la hadi'a, entaun hanesan de'it. I segundu buat ne'ebé mak ha'u halo mak halo reflesaun ba ita-nia an. Tanba nu'udar líder ida ita nunka sempre loos hela de'it. Iha parte ida ne'ebé mak ita iha sala mós. Mas kada vez nu'udar líder ida, iha ema balu ne'ebé, ha'u mós antes ne'e sai komu iha buat naran ego. Entaun kada vez tanba ita hatene dehan, oh, ha'u tau ha'u-nia an nu'udar líder, ha'u hakarak loos hela de'it, loos hela de'it. Maibé kuandu ita halo reflesaun katak, oh, lae, ohin ne'e tanba ha'u-nia ego hanesan ne'e. Maibé ha'u fila fali ba, ha'u fila fali halo reflesaun, ha'u tenke fila ba husu deskulpa, no admite katak ha'u mak sala duni. Entaun ida-ne'e mak, ya, importante. Ita mós bele fahe mai ami kona-ba estratéjia iha komersiál ne'e, ita maneira atu dada ita-nia konsumidores ne'e oinsá? Ami bazeia liu ba média sosiál. Entaun, liuhusi Instagram, liuhusi Facebook, liuhusi TikTok mós. I depois ida ema bolu tan naran word to word. So, husi ibun ba ibun, husi recommendation husi kolega sira, no ami-nia regular customers ne'ebé mak iha. Ita mós bele fahe mai ami estratéjia oinsá kona-ba konektividade iha bisnis ne'e? Oke, ami Tanba iha ne'ebá ne'e ospitalidade, so ita ko'alia liu kona-ba customer service. So la'ós hahán de'it ne'ebé mak ami fó atensaun másimu, maibé oinsá mós atu atende kliente sira iha ne'ebá. Entaun, baibain ne'e para atu nafatin hametin ami-nia relasaun iha ne'ebá, por ezemplu, ami halo sala ruma, ami sempre husu deskulpa, fó fila fali maneira, fó fila fali servisu ruma. Se kuandu hahán la di'ak, ami troka ho hahán foun, ou ami fó fila fali hahán extra para atu nune'e hodi meius ne'ebé mak ami hato'o atu hatudu katak ami husu deskulpa ba sala ne'ebé mak ami halo. Entaun sempre halo evaluasaun, mós sempre hadi'a tutuir, sin, husi fallansu ne'ebé maka iha. Ya. Oke, husi ita-nia ezisténsia husi uma lafatek ne'ebé ke la'o tinan haat ona, ita haree katak iha mós dezafius barak ne'ebé ita hasoru moruk sira-ne'e. Oinsá mak ita bele ultrapasa dezafius ne'e hodi sai business woman ne'ebé maka di'ak? Ha'u sente tanba ita ne'e ne'e, kuandu hakarak aprende, lisaun ne'ebé mak ita atu lori to'o matan ne'e ne'e, mesti kesalahan. Entaun, dan ha'u fiar baibain ne'e ne'e, ema sempre dehan foti problema sira ne'ebé mak iha ne'e ne'e, hanesan matéria. Entaun, matéria para atu kontinua fila fali ba oin, la'ós sansaun ka kastigu ruma mai ita-nia an, maibé ne'e hanesan etapa ida ne'ebé mak ita aprende para oinsá atu sa'e fila fali. Tanba ita atu husi eskada ida ba fali eskada ida, tenke kona, tenke esforsu tiha lai mak foin sa'e ba ida. Entaun, hanesan mós iha moris ne'e. Kuandu atu ema dehan ai-hun ida atu sa'e ne'e ne'e, pasti anin barak mak doko. Entaun, husi ida-ne'e ne'e ha'u foti nia matéria, nia lisaun husi ida-ne'e de'it katak problema sira-ne'e mai para atu hanorin ita. Entaun, ha'u sempre foti buat ne'e hanesan maneira no haluha lalais tiha. Tanba dehan ema balu kan rai hamutuk, rai hamutuk, sai stress, sai buat sira-ne'e, maibé ida-ne'e hanesan matéria. Oke, ha'u aprende ona, ha'u foti lisaun husi ida-ne'e, hotu ona, ha'u haluha, hasoru fila fali buat foun. Ya. Ema ne'ebé ke gosta challenges loos ka. Gosta challenges, i no mós la dezanima an, luta nafatin. Ya. Ho objetivu ne'ebé ke determina. Oke, smart people sira, ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Oke, mana, ita iha segmentu datoluk ne'e, antes tama dada lia, ita halimar karik flash games. Prontu? Oke, prontu. Prefere liu atu sai businesswoman ka traveler? Bani hotu. Tanba sá? Tanba businesswoman fó servisu ba ema, ajuda ha'u, ajuda ha'u-nia família, ajuda ita-nia sosiedade. Traveler, buat ha'u baibain ne'e ne'e, ema dehan tenke release stress, so ha'u release stress liuhusi ida-ne'e. Depois traveling ne'e la'ós ida-ne'e de'it, maibé ita sempre aprende buat ruma husi ne'ebá. Tanba ita bá iha fatin foun, nasaun foun, ita aprende kultura foun, mindset foun, ne'ebé mak ita bele lori mai, mai fila fali, bele tau fila fali ba ita-nia negósiu mós, hanesan dala barak ha'u sai bá, ha'u sempre haree, oh, sira-nia hahán hanesan ne'e, maibé modelu atu hanesan ne'e, karik ha'u bele foti ideias husi ne'ebá ruma hodi tau fila fali ba. Ya, jadi rua ne'e ne'e atu hili ida ne'ebé difisil. Feto iha karreira tenke balansu ho? Ho moris, quality time. Ya, so, servisu maka'as, maibé labele haruka quality time. Entaun ne'e ho kolega sira, ho família, ne'e importante para atu iha balansu mós tanba sira mak servisu, support, servisu ya. Loos de'it, oke, stress. Loos de'it tanba sira mak support system, eh? Ya, ya, mana nia support vida system, tomak. Ya. Oke. Ka mana bele deskreve mai ami liafuan tolu kona-ba susesu? Oke, dixiplina, vizionáriu, no reziliénsia. Kapás loos. Oke, tuirmai ita tama ba iha dada lia. Karik iha futuru mana iha planu hakarak kria bisnis iha parte área seluk ka ou nafatin mantein iha kulinária? Agora daudaun ne'e sei iha kulinária, maibé planu ne'ebé mak ami halo ne'e, nia sei nafatin kona-ba hahán, maibé iha nia mai liu ho tipu produsaun. Entaun, nia halai liu ba hahán ne'ebé mak iha packaging, ne'ebé mak bele distribui iha Timor laran tomak. Entaun, nia nafatin hahán, maibé iha mai ho tipu de produsaun ona. Oh, entaun bele habelar tan ba iha munisípiu sira-ne'e? Sin. Ai, kapás loos. Ita mós bele fahe mai ami karik iha futuru ita hakarak bisnis iha Timor ne'e la'o oinsá? Ami hakarak rona ita-nia ideia mós. Ita ko'alia kona-ba negósiu, baibain ne'e sempre husu negósiu saida mak di'ak mak halo iha Timor ne'e, buat sira-ne'e. Maibé, ba ha'u, hanesan entrepreneur ida, negósiu ne'e mai husi negósiu ida ne'ebé mak dura ne'e mai husi problema ne'ebé mak ita identifika iha ita-nia moris loroloron. Entaun, por ezemplu, hanesan iha uma lafatek, ha'u haree tanba saida mak uma lafatek, tanba saida mak hahán lokál. Tanba ita menus husi hahán lokál. Entaun, problema ida-ne'e mak ha'u foti hodi sai oportunidade ba halo negósiu. Entaun, ita mós bele fó fali ezemplu sira seluk. Por ezemplu, ha'u haree iha kolega balu ne'ebé mak, oh, Timor ne'e iha sampah barak la halimar. Entaun, nia kria meius oinsá para atu minimiza problema ida-ne'e, no sai mós hanesan nia negósiu rasik. Entaun, ida-ne'e mak ita presiza haree tanba, i bainhira ita foti problema ne'e mós, ita mós tenke halo market assessment, ka ita tenke haree fali merkadu ne'e, nia ne'e bele hetan fatin iha merkadu ka lae. Kada vez problema ne'e iha, maibé nia la iha fatin iha merkadu, hanesan nia customer la iha, entaun ita labele ba oin. Maibé di'ak liu ne'e ita identifika husi problema iha sosiedade ne'ebé mak iha, i depois ita halo planu, mak ita foin ezekuta. Jadi. Além de ne'e, ami rona katak ita-nia servisu seluk maka hanesan dosente. Husi ne'ebá, saida mak ita hakarak implementa ba estudante sira ne'ebé maka aware ba business administrasaun? Tanba maioria ita haree iha ne'e, iha Timor, ita bolu emprezárius. Dala barak emprezárius ne'e ida ne'ebé mak base ba project, ba projetu, ne'ebé mak depende ba projetu. Maibé ha'u hakarak hanoin katak emprezárius ne'e la'ós depende ba projetu. Entaun, tenke iha real business. Real business ida ne'ebé mak mai ho koñesimentu iha área ida ne'ebé mak tenke natoon para atu suporta negósiu ida-ne'e. Entaun, iha ha'u-nia área hanorin ne'e rasik, bainhira iha ne'ebá, ha'u sempre hanorin sira oinsá atu harii negósiu ida, ida ne'ebé mak investe iha ita-nia rai, investe ba sira-nia família, ita-nia sosiedade, ho buat ida ne'ebé mak la iha dependénsia ba ema ruma, ita la iha dependénsia ba projetu, la iha dependénsia ba kooperasaun ruma, ka NGO ruma, maibé ita hamriik la'o ba oin, sein ou ho sira. Oh, wow, kapás loos. Entaun ita atu independénsia ho ita-nia kriatividade rasik, loos ka lae? Sin. Labele depende mais ba governu, maibé ho ita-nia kriatividade bele kria. Loos. Tanba entrepreneur ne'e, ema dehan katak businessman ka businesswoman ne'e, ema dehan la'o hand to hand with government. So, governu ho setór privadu la'o hamutuk atu dezenvolve nasaun ne'e, la'ós atu kria dependénsia ba malu. Kapás loos. Oke. Atu termina ita-nia dada lia ba edisaun loron nian, mana bele fó quotes motivasaun ne'ebé ke sai referénsia ba ita-nia smart people sira. Ha'u hakarak fó-hatene moris ne'e tenke iha ambisaun. Entaun, karik ita hakarak moris ne'e ne'e para atu osan iha, atu to'o tempu ha'u hakarak bá viajen ba ne'ebé de'it, sá tempu de'it ha'u hakarak bá, ou ha'u hakarak bá atinje eskola ne'ebé mak boot ba ha'u-nia oan sira, hakarak sai ema ne'ebé riku. Riku ne'e la'ós dehan katak dehan kaer osan barak, lae, iha freedom para atu hetan buat sira ne'ebé mak ita hakarak iha moris. No buat sira-ne'e ita só bele hetan kuandu sai entrepreneurs. Tanba moris ho saláriu sei labele hetan buat sira hanesan ne'e. Di'ak, smart people sira, ha'u fiar katak edisaun loron nian bele motiva ita hotu ba hirak ne'ebé maka iha hanoin atu loke bisnis ne'ebé ke bele fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu ekonomia iha nasaun Timor-Leste. Ikusliu ha'u Mitri Martins no ekipa tomak hato'o agradese wa'in i adeus.